Evet arkadaşlar, bir slime yapımıyla daha sizlerleyiz. Başlayalım. İlk arkadaşlar şöyle bir bulaşık deterjanım var. Şöyle Desto marka gördünüz. Ben geçen birazcık dökmüştüm. O yüzden şöyle göstereyim. İçine hiçbir şey koymadım daha. Ama arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bir daha döküyorum içine. Evet, biraz daha döktüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten karıştırınca katılaşıyor ama arkadaşlar ben karıştıramıyorum ya. Hay kamera. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam böyle. İçeride minicik şöyle türlü görünüyorlar. Minicik gözüküyor. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu iyice karıştırıp geleyim. Arkadaşlar ben iyice karıştırdım, gördüğünüz gibi kıvama geldi. Hemen elimle baldırıyorum. Bakın yapışmıyor. Bakın. Niye yapışmıyor? Da birazcık şöyle. İyi. İyice buralar battı. Arkadaşlar normalde bir yapışmıyor, bakın. Su veriyor sadece. Gördüğünüz gibi. Ve elimde şu an deterjan suyu var. İğrenç. Evet arkadaşlar, bu slime videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.